cuesta respirar, como si me hubieran arrancado el corazón. Ya no está, lo he perdido, para siempre. En el vacío inmenso de mis ojos reina el caos y el dolor. Una parte de mí ha muerto con él. Soy incapaz de moverme, de hablar, de reaccionar. No hay suficientes lágrimas, ni palabras, ni gestos en el mundo que puedan reflejar lo que siento. Si miramos el sol fijamente, su luz nos ciega. La luz del sol nos deja ver a nuestro alrededor porque está muy lejos. Yo, en cambio, me encuentro tan cerca de la esencia del dolor que no puedo ni expresarlo. No estoy muerta, pero tampoco estoy del todo viva. ¿Acaso se puede vivir con tan solo la mitad del corazón? Me sumerjo en la oscuridad de un océano infinito, donde el agua y la soledad han empezado a envolver mi cuerpo, donde la muerte me espera, donde me acogerá para darme su ahogado abrazo mortal. Lentamente me invade un agradable dolor casi tan insoportable como el que ya sentía. Este nuevo sufrimiento se antepone al anterior, y eso me hace sentir mejor, más libre, porque consigue por un instante que me olvide de la agonía que sufre mi corazón. Respondiendo a mi petición, mis pulmones se acaban de llenar de la oscuridad que antes me rodeaba, haciendo que yo forme parte de ella. Dibujando una pequeña burbuja en el agua, expiro mi último aliento y me despido de la vida dedicando mi último pensamiento para él. Y después, nada. Bajo el absoluto silencio de la profundidad, he dejado de existir.